De, bye bye. Love you. Love you, sir. Silgimchi Agitok Sangma, Dunstan Agitok Sangma, Itsana Agitok Sangma. Wow, Agitok. Yes. Good morning, sakantinan. Sakantikon sangsari rimchaksoa da·alni video-na. Aro anga ka·donga aro bebera·a, na·song gimikan namtokenggen ine angaba namenga. Ian da·alde chinga Chanmario re·baa, Chanmario Director meet up ka·na gita amenga. Da·o manderang re·bakujaengani gimin manderangko sengenga. Unigimin na·simangba ching baksa niangbo video-ko. Aro uandaken na·song regular video-rangko niangbo, anga regular video-rangko da·alde salantian upload ka·enga, unigimin aro jerang gital manderangchim, jerang subscribe ka·kujagenchimode subscribe ka·e, like ka·e, share ka·e dakchakachimbo. Maina gital gital na·song video-rangko nisona gita man·gen, anga salantian video-rang upload ka·enga, aro batchi songrenga, batchi roramenga, na·song niangna gita man·gen. Unigimin da·alni video-ko na·song joljol niangchimbo da·o mo. Maiko aganachim? Maiko aganachim? Photo? Mai photo? Passport photo. Dia ong·jok. Katai ong·jok. Hey, sir, maiko aganken ma? Yes. Good morning, everybody. And my name is Agatok. Somoini bako dingtangmancha Jonsengni channel-ona re·bae ka·srokenga. Sir. Iandaken angaba YouTube channel donga mo? Donga na, donga kona ba? Angaba YouTube channel. Dongchong mota. Dake angni channel-chiba re·angna visit ka·na gita gualbo. Today chinga da·alde. Channel-ni bimingde D Blogger. D Blog. Anga link-ko description-o datenga, re·angbone. Mo. Aro chinga da·alde dingtangmancha December 16-o chinga program-rangko donga han degimina uni gimin chinga da·alde. Mala chingni director-ni gita chanchina nangaia chingani team-ko re·dalgipongani gimin. Yes, sir. Pajage chingba uni gimin chinga da·al. Chanchiani dakenga, na·songna ua video-ko chinga mesokatna gita amenga. Mande siljani gimin. Asolan bia mande silterjaro mo. Angkode silani ma·sia, indiba anga. Indiba siljaba na·song bini channel-ko re·angemina niatchimbo, anga link-ko description-o datenga. Insta donga ma? Insta donga ba? Insta aro Insta YouTube. Insta, Agatok. De, de, mitela mo, sir. Nange gamchatbegipa somoiko on·emina, iano channel-o re·baani gimin. Bye. Aro madam, maikoba aganken ma? Amko aganani dongjawa, ja·mano agangen agana nangode. Aganatbo, aganjal dokken. Angko dokna amenga ia. Ani bimingko aganatgen. De, bini biming. Ia angni nogipa ong·a saksa gamgam denggipa. Kattaba ra·ja bide. Kattaba ra·ja bide. Dakeming. Bini Instagram-koba bia link. Bini Instagram-ni link-koba anga on·atenga. Description-o re·angemina na·song dakchakatbo, follow ka·bo, like ka·bo, share ka·bo, mo. Ga·su reels ka·giparang donga. Dakeming na·song niangchimbo. Uan Chanmari playground nikatenga. Hey, aratengjokma? Aratjamo? De, bye bye. Love you. Love you, sir. Safe journey. Da·ode uan chinga program matchot man·aha, ba directors meet up matchot man·aha. Uarangko na·songna mesokatna gita man·jok, indiba chinga da·o uan bang·gija directors-rang re·baenggipa December 16 program-o chinga promotion video ba u·iatani video-rang tarina gita amenga, uarangko na·song niangskana gita man·gen. Aro uan chingni promotion video-ko na·song chu·gimik nina sikenchimode anga link-ko description-o on·atenga. Na·song re·ange nina gita man·gen, chingni promotion video-ko. Uni gimin na·song chingni video tariarangko joljol niangna gita man·gen. Silgimchi Agitok Sangma, Dunstan Agitok Sangma, Itsana Agitok Sangma. Wow, Agitok. Upcoming. Yes. Da·o uan ticket-na tarienga. Ian chingni top upline, Sir Leeward. Ticket-na tarienga ia. Mr. Eric Agitok Sangma. Oh, Agitok jokonani. M Sangma. Mikabenga. Da·o video ka·na mikabenga nemsong. अभी। Sakantikon rimchaksoa Jonseng, Mister Jonsengni vlog video-na, indakemina ia ong·a. Ia developer, ne? Ia ong·a. Mande aro ba? Manish La. Panteni owner ong·a. Aro ia ong·a John Vlog. Channel-ni nokkoba. Kenda Jonsengni request ka·ani gimin churiba. Single ne. Dharma bagan. Dharma bagan mo. Bunga jik donga bide. Anga. Jikgipa ra·jok, naba jikgipa ra·jok. Jikgipa ra·jok sungdi bunga. I am Panti single. Angasa asol Panti de mo. Nibo, mandi ko nibo. Da·ode uan chinga re·baenggipa December 16 program-na promotion video ba uiatani video-rangko tarina gita ready ong·man·aha. Uni gimin na·song chingni video tariarangko joljol niangna gita man·gen behind the scene-rangko mo. Good morning, sakantina. Anga ka·dongo gimikan namtokenga ine. Good morning, sakantina. Asa chinga gimikan namtokenga ine. December re·baenggipa program-ni agana man·enga. Jeko chinga success. Na·simang ia program-o an·tangtangni like-ko ra·na gita man·gen ine ka·donga. Good morning, sakantina. Anga ka·dongo gimikan namtokenga ine. Da·alo anga bi·sa re·baenggipa program-ni gimin aganatna sikenga. Jean. Agana mistake gini bidine. Donation-kon bang·en ka·bana nanggen. Donai digi, donai. Ready. December ja, 2023-ni 16 tariko Successor team-ni gita ge·sa dal·begipa program sokbatengaha. Chingbo. Aro uan an·chingni janggi tanganiko dingtangatna man·gipa program ong·gen ine anga ka·donga. Oi, sir. Iako mai song ong·achim? Iako mai biap ong·achim? Mama nechong oro. Oi, iako mai ong·a? Ia songko mai ong·achim? Ha? Oi, changrik dongachim. De, chinga program matchotde promotion video tariemingna nokchi songchi re·angpilengjok. Ian Chandmari city ong·a. Iade Bangladesh man·a area de. Ia paksa, sorok paksa India, ia sorok paksade Bangladesh man·a. Ian chinga re·angjok. Bui tara to ame bui. Bujaba sir, kaketko aganenga ong·a. Ane ripengrang bide. Chinga Mercedes jean do changsatai mo? Re·bataenga. Re·bataia, Mercedes jean. Mercedes jean ga·nama ba Mercedes jean ba? Ma·sija? Ia garini bimungan Mercedes jean minga. Ia garini owner-kode Thailand minga. Ma·sijaengen. Uano Nisoenggipa sakantikon changsate gisik ka·tong gimikchi mitelbejok da·alni video-ko, chu·gimik video-ko niani gimin. Uni gimin na·song namnikgenchim ong·ode like, share, comment aro subscribe ka·e dakchakatna gualpanabe. Aro re·baenggipa video an·ching grongtaigen mo. Uni gimin sakantikon mitela changsate aro sakantinan bye bye.